Sirup obat batuk kimia yang dijual bebas di warung atau apotek seringkali dianggap sebagai pahlawan penyelamat saat dada terasa sesak dan tenggorokan gatal. Banyak orang tua langsung menenggak cairan berasa manis tersebut dengan harapan batuknya segera mereda dan mereka bisa tidur nyenyak di malam hari. Padahal tanpa disadari, cairan kimia antitusif tersebut sama sekali tidak menyembuhkan akar masalah sesungguhnya di dalam saluran pernapasan. Obat tersebut sebenarnya hanya membius dan menidurkan saraf refleks batuk di otak dan tenggorokan secara paksa sesaat. Akibatnya, lendir kotor yang seharusnya dibatukkan dan dikeluarkan justru tertahan, menumpuk, mengental, dan perlahan membusuk menjadi sarang bakteri berbahaya di dasar paru-paru Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera untuk Bapak Ibu sekalian. Berjumpa lagi dengan saya, Dr. Irfan Ali, di channel Sobat Sehat Penyakit Dalam, tempat kita mengupas ilmu kesehatan usia senja dengan logika medis yang membumi dan penuh kasih sayang. Tahukah Bapak Ibu, buah nanas matang, khususnya pada bagian bonggol tengahnya yang keras dan sering dibuang, mengandung enzim bromelain dosis tinggi. Begitu enzim ini masuk ke tenggorokan, ia bekerja persis seperti deterjen yang menghancurkan ikatan lendir kental berusia 10 tahun dalam hitungan jam. Malam diminum, pagi harinya lendir hitam bisa rontok seketika, membuat napas kembali plong. Sebelum kita membedah bagaimana enzim nanas ini bekerja melunturkan dahak membandel, saya mohon Bapak Ibu menekan tombol subscribe sekarang juga, agar tidak terlewatkan panduan pernapasan dari saya setiap minggunya. Sebagai bentuk perkenalan kita hari ini, silakan Bapak Ibu tuliskan kalimat, "Saya siap mengeluarkan lendir kotor dari dada saya" di kolom komentar. Lalu sebutkan dari kota mana Bapak Ibu berasal, agar kita bisa saling mendoakan. Tanpa bertele-tele lagi, silakan Bapak Ibu siapkan secangkir teh hangat atau camilan sehat, seperti ubi rebus. Cari posisi duduk bersandar yang paling rileks, dan mari kita mulai pelajaran kesehatan kita hari ini. Mari kita mulai dengan membedah anatomi paru kita. Bayangkan saluran pernapasan Bapak Ibu seperti pohon rindang yang posisinya terbalik di dalam dada. Batang utamanya adalah tenggorokan, yang bercabang menjadi pipa bronkus kanan dan kiri, lalu bercabang lagi menjadi ribuan ranting pipa kecil yang berujung pada kantung udara bernama alveolus. Di sepanjang dinding bagian dalam pipa napas ini, terdapat sel-sel yang memproduksi lendir bening. Lendir alami ini bertugas seperti kertas lalat yang menangkap debu, asap dan kuman yang ikut terhirup. Setelah kotoran tertangkap, jutaan rambut getar halus bernama silia akan menyapu lendir tersebut naik ke arah kerongkongan untuk dibatukan. Namun, saat saluran napas mengalami peradangan kronis akibat paparan asap rokok masa lalu atau infeksi menahun, produksi lendir menjadi sangat berlebihan, super kental, dan rambut getar kehilangan tenaganya. Pertama, mari kita bahas bahaya utama jika tumpukan lendir ini dibiarkan memadat akibat kebiasaan meminum sirup penekan batuk. Bahaya terbesarnya adalah blokade saluran udara secara permanen. Bayangkan pipa saluran air di dapur yang perlahan menyempit karena dilapisi lemak sisa makanan yang mengeras. Saat refleks batuk dibius oleh obat, dahak akan diam mematung di dalam saluran bronkus. Tubuh perlahan akan menyerap kandungan air di dalam dahak tersebut, meninggalkan gumpalan protein kotor yang berubah menjadi seperti semen lengket. Saluran napas menyempit drastis, sehingga Bapak Ibu akan mengeluarkan suara ngik-ngik saat menarik napas, dan dada terasa diikat sangat kencang. Kedua, kondisi kekurangan oksigen kronis yang merusak jantung dan otak. Kantung udara di dasar paru-paru seharusnya menjadi tempat pertukaran oksigen. Namun, karena kantung tersebut terendam oleh lapisan lendir kental bagaikan lumpur, molekul oksigen gagal menembus masuk ke dalam darah. Darah yang mengalir kembali ke jantung menjadi miskin oksigen. Merespons kondisi darurat ini, jantung akan memompa lebih cepat dan lebih keras untuk mendistribusikan sisa oksigen yang sedikit itu. Otot jantung akan mengalami kelelahan hebat. Sementara itu, otak yang kurang oksigen akan membuat Bapak Ibu sering merasa pusing, mata berkunang-kunang saat berdiri, dan mudah merasa linglung. Ketiga,
terjadinya infeksi bakteri sekunder yang memicu paru-paru basah bernanah atau pneumonia. Lendir kental yang terperangkap berbulan-bulan di ruangan paru-paru yang gelap dan lembab adalah tempat berkembang biak paling ideal bagi koloni bakteri. Bakteri akan memakan tumpukan protein lendir tersebut. Proses pembusukan ini mengubah warna dahak yang tadinya bening menjadi kuning pekat, kehijauan, bahkan pada kasus menahun akan tercampur darah kotor menjadi hitam kecoklatan yang berbau busuk. Saat infeksi ini menyebar, suhu tubuh akan melonjak tinggi menggigil, dan dada terasa ditusuk jarum saat bernapas. Melihat ketiga bahaya mengerikan tadi, menekan batuk dengan obat sirup kimia bukanlah solusi penyembuhan. Tujuan pengobatan yang benar adalah mengencerkan tumpukan semen lendir tersebut menjadi cair, sehingga mudah dikeluarkan tubuh dengan batukan ringan. Disinilah ilmu farmasi alam bekerja. Buah nanas matang menyimpan enzim proteolitik bernama bromelain. Enzim proteolitik adalah zat aktif yang tugas spesifiknya menghancurkan dan memotong rantai protein yang tebal. Karena dahak dan lendir kental kita, komponen utamanya adalah ikatan protein. Maka saat bromelain masuk menyapu tenggorokan, ia bekerja melarutkan noda lengket tersebut. Lendir yang sekeras karet akan meleleh menjadi cairan encer seketika. Selanjutnya, kita masuk pada tata cara meracik resep perontok dahak ini dengan tingkat presisi yang sempurna. Pertama, silakan beli satu buah nanas utuh yang tingkat kematangannya sudah sempurna. Berciri kulit luar didominasi warna kuning jingga dan aroma bawah buahnya sangat harum manis. Hindari nanas mentah berkulit hijau, karena tingkat keasamannya bisa melukai tenggorokan. Kupas bersih kulit dan bintik mata hitamnya. Lalu cuci di bawah air mengalir. Aturan paling penting di sini, jangan pernah membuang bagian bonggol tengahnya. Bagian tengah nanas yang keras itulah jantung penyimpanan enzim bromelain paling padat. Potong dadu seperempat bagian nanas utuh beserta bonggol tengahnya tersebut. Kedua, masukkan potongan nanas beserta bonggolnya ke dalam tabung blender. Tuangkan setengah gelas air minum hangat kuku. Jangan gunakan air mendidih, karena suhu panas ekstrem akan langsung mematikan struktur enzim bromelain. Dan jangan gunakan air es, karena akan menyempitkan saluran pernapasan yang sedang radang. Kemudian, tambahkan seujung sendok teh garam murni. Disarankan garam Himalaya atau garam laut alami. Sedikit garam ini berfungsi menetralkan sisa asam buah, agar ramah bagi lambung lansia, serta sifat osmotiknya akan membantu menarik cairan kotor keluar dari dinding tenggorokan dan membunuh bakteri. Giling campuran ini sampai benar-benar hancur menjadi jus kental berserat. Jangan pernah menyaring jus ini. Tuangkan seluruhnya beserta serat halus bonggolnya ke dalam gelas. Ketiga, waktu yang paling mujarab untuk meminum ramuan enzimatik ini adalah pada malam hari. Minumlah perlahan 1 gelas penuh jus nanas bonggol ini, sekitar 1 jam sesudah Bapak Ibu selesai makan malam. Dengan jeda 1 jam sebelum berbaring tidur, minumlah dengan cara diteguk pelan. Biarkan cairan kental itu membasahi dinding tenggorokan. Ketika Bapak Ibu tertidur, enzim bromelain akan bekerja tanpa henti, mengiris, dan mencairkan gumpalan dahak yang lengket di bronkus. Begitu terbangun di pagi harinya, akan muncul sensasi refleks batuk alami. Saat dibatukan di kamar mandi, lendir kotor berwarna gelap yang tadinya menyumbat akan rontok keluar, membuat napas terasa sangat ringan dan plong. Sebelum melangkah pada pemeriksaan tubuh mandiri, saya perlu meluruskan 2 anggapan keliru di masyarakat. Mitos pertama, ketakutan bahwa nanas pasti memicu asam lambung naik pada lansia. Faktanya, nanas matang sempurna justru menghasilkan enzim yang membantu lambung melumat protein makanan. Ditambah modifikasi taburan garam pada jusnya, keseimbangan keasaman akan tercipta. Selama diminum saat perut sudah terisi makan malam, resep ini bersahabat bagi lambung. Mitos kedua, anggapan bahwa batuk di malam hari harus dihentikan paksa dengan obat agar bisa istirahat. Ini bertentangan dengan desain tubuh manusia. Batuk adalah alarm, dan pompa alami tubuh membuang benda asing. Mematikan batuk saat paru-paru penuh lendir, sama saja mematikan mesin penyedot. Saat rumah kebanjiran kotoran, yang harus dilenyapkan wujud lendir lengketnya, bukan refleks batuknya. Sekarang,
Mari kita lakukan tes evaluasi pernapasan mandiri yang sangat akurat. Silakan Bapak Ibu duduk tegak bersandar penuh, rilekskan bahu, ambil napas dalam-dalam, perlahan lewat hidung, hingga dada terasa penuh. Tahan udara di dada selama hitungan 3 detik di dalam hati. Kemudian, monyongkan bibir, dan embuskan udara tersebut keluar melalui mulut, dengan dorongan tenaga yang sangat kuat, dan tiba-tiba. Persis seperti meniup mati lilin ulang tahun di kejauhan. Lakukan gerakan membuang napas paksa ini 2 kali. Dengarkan dengan saksama. Apakah saat membuang napas tadi, terdengar bunyi peluit halus seperti ngik-ngik atau terasa getaran cairan kasar seperti grok-grok dari punggung bawah. Selanjutnya, gunakan 3 jari tangan kanan, tekan perlahan tulang keras tepat di tengah dada, di antara kedua payudara. Tekan agak kuat, sambil sedikit digoyangkan. Apakah area dada tengah itu terasa sangat pegal, linu, panas, dan seperti memikul beban berat? Jika Bapak Ibu mendengar bunyi getaran cairan saat membuang napas paksa dan merasakan dada tengah sangat berat saat ditekan, itu adalah bukti otentik bahwa di sepanjang percabangan bronkus, Bapak Ibu sudah dipenuhi lapisan semen lendir tua yang mengeras. Jika tidak segera dicairkan, ia berisiko menutup jalan masuk oksigen ke jantung. Membahas bahaya sumbatan lendir tua ini, saya teringat kasus pasien saya. Sebut saja Pak Haryono, kakek berusia 68 tahun yang memiliki keluhan batuk ngongkong kering, membandel selama lebih dari 3 tahun. Setiap malam beliau terbatuk dengan suara serak, namun tidak ada dahak yang keluar. Hanya rasa gatal mencekik leher. Bukannya ronsen paru-paru, Pak Haryono rutin meminum sirup obat batuk kimia cair berwarna merah dari warung sebelah rumahnya. Setiap minum, batuknya langsung hilang, dan beliau bisa tidur. Beliau merasa sehat, dan mengulang kebiasaan buruk itu bertahun-tahun, tanpa menyadari petaka di dalam dadanya. Hingga suatu malam menjelang subuh, Pak Haryono terbangun panik. Tangannya mencengkeram erat dada kirinya, seolah tertindih batu besar. Suara napasnya berubah menjadi lenguhan keras, wajahnya memucat, membiru, karena tidak ada udara masuk. Sang istri segera memanggil ambulans. Saat dilakukan foto ronsen dada di gawat darurat, hampir 60% area paru-paru bawahnya tertutup bayangan putih pekat berupa blokade. Gumpalan lendir keras hitam kecoklatan. Kesalahan fatal Pak Haryono adalah bertahun-tahun meracuni diri dengan obat antitusif yang melumpuhkan saraf batuk di otak. Beliau mematikan alarm tubuhnya. Sementara, pabrik lendir kotor di paru-parunya terus memproduksi dahak yang akhirnya mengeras menjadi batu lendir busuk tanpa pernah dikeluarkan. Beruntung nyawa beliau terselamatkan lewat penyedotan medis malam itu. Setelah pulang, saya menginstruksikan perubahan total. Beliau membuang seluruh obat sirup merahnya. Atas anjuran saya, sang istri mulai memblender bonggol nanas matang, dicampur sejumput garam hangat setiap malam. Ajaibnya, di hari ketiga, Pak Haryono merasakan dorongan batuk alami yang sangat kuat. Saat dibatukan, keluarlah gumpalan besar dahak padat kehitaman. Begitu gumpalan hitam terakhir rontok, beliau menangis haru, karena untuk pertama kalinya dalam 3 tahun, beliau bisa menarik napas panjang, dengan udara yang sangat sejuk dan bebas hambatan, memenuhi ruang dadanya. Kisah ini adalah peringatan nyata, bahwa membius saraf tidak akan menyembuhkan penyakit. Bantulah refleks batuk mengusir kotoran keluar, dengan menyediakan senjata pengencer alami. Pasti bermunculan banyak sekali pertanyaan penting di benak Bapak Ibu sekalian. Jika obrolan kita hari ini terasa berharga membuka pintu ilmu medis dan membawa harapan napas lega, mohon tekan tombol subscribe sekarang juga, agar channel edukasi ini bisa terus menyelamatkan paru-paru jutaan lansia di Indonesia. Mari kita bahas beberapa pertanyaan di sesi diskusi ini. Nah, Dr. Irfan, saya sangat repot kalau harus mencari nanas segar setiap hari. Apakah khasiatnya tetap sama? Manjurnya jika saya meminum jus nanas kalengan buatan pabrik, atau menggunakan selai nanas botolan? Jawabannya dengan sangat tegas adalah, sama sekali tidak bisa. Rahasia terapi ini terletak pada kehidupan enzim bromelain. Enzim adalah protein hidup yang sensitif terhadap panas.
Semua produk pabrik skala besar pasti melalui proses pasteurisasi, yaitu perebusan suhu sangat tinggi agar awet berbulan-bulan. Pemanasan brutal itu dijamin telah menghancurkan struktur enzim bromelain 100%. Meminum jus kalengan sama saja hanya meminum sirup air gula beraroma nanas yang justru memperparah radang tenggorokan karena tumpukan pemanis buatan kimiawinya. Mutlak gunakan nanas segar utuh. Lalu masuk pada pertanyaan kedua. Begini dokter, saya penderita penyakit kencing manis, diabetes tipe 2, selama 7 tahun. Apakah ramuan buah nanas yang manis ini aman saya konsumsi tanpa khawatir gula darah meledak di pagi harinya? Resep ini relatif aman dan diperbolehkan asal mematuhi takaran ketat. Kunci penyelamatnya ada pada instruksi memblender utuh, menyertakan bonggol nanas tanpa disaring. Bonggol tengah nanas adalah serat kasar, tidak larut air yang sangat padat. Saat gula alami nanas ditelan bersamaan dengan serat kasar tersebut, serat bertindak sebagai jaring penahan di usus, membuat penyerapan glukosa ke darah berjalan sangat lambat, sehingga tidak menimbulkan lonjakan insulin mendadak. Penderita diabetes cukup meminumnya setengah gelas saja di malam hari, dan sangat dilarang menambahkan pemanis buatan atau kental manis. Pertanyaan ketiga, penutup sesi kita. Dr. Irfan, saya sedang dalam pengawasan dokter jantung dan diharuskan menelan obat pengencer darah buatan kimia setiap malam sebelum tidur. Apakah aman jika ramuan nanas ini diminum berbarengan? Ini pertanyaan kritis. Selain melunturkan lendir protein, enzim bromelain memiliki efek samping alami, mengencerkan kepingan darah, dan mencegah pembekuan trombosit. Jika kekuatan pengencer darah nanas digabungkan berbarengan di menit yang sama dengan obat medis pengencer darah kimia, efeknya saling bertumpuk ganda. Darah menjadi terlalu encer, berisiko memicu pendarahan lambung atau memar biru. Solusinya, manajemen jam minum. Jika obat jantung diminum jam 9 malam, geserlah jadwal minum jus nanas menjadi di sore hari menjelang maghrib, sehingga ada jeda transit 3 hingga 4 jam penuh di sistem pencernaan agar kinerja farmakologinya tidak saling bertabrakan. Sebagai kalimat penutup dari perjumpaan kita hari ini, saya ingin menancapkan sebuah pesan moral. Kantung paru-paru di dalam dada kita adalah anugerah kehidupan utama, agar kita bernapas bebas tanpa bergantung pada tabung oksigen mahal. Batuk berdahak di usia tua bukanlah musuh yang harus dimatikan sarafnya dengan obat sirup kimia. Batuk adalah tentara penjaga tubuh yang berusaha mendorong racun kotoran keluar. Membius saraf batuk sama saja mengunci pintu rumah dari luar, padahal sampah sedang membusuk di dalam kamar. Beralihlah memanfaatkan keagungan enzim bromelain dari sisa bonggol nanas yang sederhana ini untuk mencairkan musuhnya secara alami. Napas yang plong dan tarikan oksigen panjang tanpa suara adalah harta karun kesehatan yang paling mahal di masa pensiun. Oleh karena itu, jadikanlah resep sederhana pembuka jalan napas yang kita pelajari hari ini sebagai sedekah jariah. Silakan tekan tombol bagikan dan kirimkan tautan video ini ke grup WhatsApp keluarga besar, perkumpulan pengajian, grup reuni, atau kepada sahabat yang sedang menderita batuk ngongkong bertahun-tahun. Hanya dengan satu klik kebaikan untuk menyebarkan video ini, besok pagi mungkin ada seorang kakek di desa seberang yang menemukan jalan keluar, berhasil membuang lendir busuk dari dasar paru-parunya, dan kembali bernapas menghirup udara subuh dengan sujud syukur. Tanpa berlama-lama lagi mengakhiri perjumpaan kita, mari bersama-sama menundukkan kepala dan merendahkan hati, memanjatkan doa, berserah diri sesuai keyakinan masing-masing. Ya Tuhan, Sang Pencipta alam semesta, turunkanlah keajaiban mukjizat penyembuhan-Mu untuk membelai paru-paru hamba-hamba-Mu yang menyimak pesan ini. Jauhkanlah kami dari rasa sesak napas. Lunturkanlah segala tumpukan semen lendir penyakit yang menyumbat aliran napas kami. Bersihkanlah sisa-sisa napas kami dengan angin segar rahmat-Mu, dan jadikanlah masa tua kami penuh kemandirian fisik serta kedamaian batin. Tetaplah merawat kewarasan, menghindari bahan kimia berlebih. Kuatkan niat mengonsumsi obat penyembuh
dari alam. Dan jadilah teladan lansia tangguh yang memancarkan energi kasih sayang bagi keluarga. Saya Dr. Irfan Ali, pamit undur diri. Terima kasih atas waktu luangnya mendengarkan edukasi hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam napas lega, bebas kimia, dan sampai berjumpa lagi di ruang kelas kesehatan kita minggu depan.